Komið sæl, þetta þáttur frumkvælar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Jóhannes Loftsson frá Breather Ventilation. Vertu velkominn. Já, takk. Ég ætla nú að byrja að fá svona þinn bakgrunn. Já, minn bakgrunn sá að ég hérna byggingaverkfræðingur og efnaverkfræðingur. Og ég verið að vinna hjá Verkís, verkfræðistofu í Íslandi, í síðustu 13 árin. Og verið það annlíka, samhliða minni vinni núna í hérna Breather Ventilation. Já. Sem ég að vinna fullum, á fullu í, sko. Og en svona við horfum á bakgrunn minn, sko, þannig sem að bakgrunn sem frumkvöll, þá var náttúrulega, myndi ég halda, sko, verkfræðingar eru alltaf að takast á nýja hluti og hefur alltaf gert það, sko. Já. En hvað var að mig, sko, þá hef ég alltaf gert það, en mér satt halda að svona eftir hruni sem var hérna í Íslandi, þá tók þetta aðeins kipp og kannski hefur tekið eftir hjá fleiri, en það hefur alltaf bara þenni með mig. Já. Og það var þannig að ég byrjaði að þróa þetta loftarstíkkerfi, Unblæ, og stofna þetta fyrirtæki Breather Ventilation, sem ég verið að vinna í fullu í. Og það bara núna þess árið? Það? Nei, þetta var sko, það byrjaði í 2009 sem ég byrjaði að þessu, í Unblæ. Já. Og hvað var það sem að kveikti hugmyndina þessu verkefni? Sko, það var sko þannig að ég hérna, tengdó, hann bandaríkjamaður og hann á svona, lítið fyrirtæki í Kaliforníu sem meðal annars hefur þróað sko, ýmsagerðir af öllu kæli búnaðum, búnaði á blásurum og tölvur. Og hann var hérna í heimsókn hjá mér 2009 og var að sagði mér frá unu blásara sem hann hafði eitthvað maður skalað upp, lítið blásan að skala upp í stærri stærð og var hann velta fyrir sér sko hvernig væri að nota þetta, hvort þið geta nota þetta í byggingar. Og náttúrulega maður orðið svona aktiveraður, bara horfa á nýja hluti og ég bara skellt mér og fór að skoða þetta betur. Og fyrst ég fór að skoða þetta þá var núna fannst mér þetta væri eitthvað svona Nietzsche markaður, svona randmarkaður fyrir þetta en það sem hefur að koma á daginn að þetta er rauninni, það sem við erum með í höndunum er rauninni grunda þetta ný gerð tegund á loftræstikerfum sem hugsanlega getur verið jafnvel eitt bestra loftræstlaust fyrir til dæmis viðhaldsverkefni húsa. Já, ok. Það er mjög spennandi verkefni. Já. En hérna, hver er svona munurinn á þessum loftræstikerfum sem eru til nú þegar og þínu? Já, sko. Er það stærðin eða? Já, það er stærðin. Já. Það er stærðin og okkar kerfum ég ódýrt og getur við ódýtt af því við erum samþjæpað laust og við byggjum á þessar tækni sem að þróið í þessum kæli kerfi fyrir tölfur. Og af því við erum samþjæpað laust þá ber ekki mikið á henni. Getur við komið henni fyrir nær allstaðar, sko, það er svona stóri munun. Það er svona stærðin og... Já, stærðin og hversu, hvað við getum verið með nett en samt öflut kerfi. Já. Hérna á borðinu er einmitt svona eitt eintak af Já. Hérna er eitt eintak af hérna kerfinu okkar sko. Sko, þetta er bara eins og segja, þetta er bara mjög nett kerfi. Þetta er spurningin á ég kannski segja meira frá sko hvað loftræstikerfin gera. Já, af því að þetta er náttúrulega venjulegt fólk skilja það, þá átti að segja hvað við erum að gera, sko. Þannig að þessi uppfinning okkar andblær sem við erum hérna. Sem við erum að gera, við erum að leysa fyrsta lagi, erum að spara orku við hreinsum loftið inn í húsinu og svo erum við að leysa þetta með svona nettu kerfi og bara þú menn áttu sig á hvernig þessi orku sparnaður er þá er það þannig að víða er mjög dýrt að hita hús ekki allir að sefna á Íslendingar og menn eflega borga heil mánaðalaun bara fyrir húshitun á kostnaði sér og því svíður náttúrulega mjög mikið að þurfa að því mann opna gluggann og þurfa lofta og tapa allar þessi hildun orku út og það er það sem við gerum er það að við leiðum loftið gegnum varmaskipti og
með því þá náu að endin í það nær allan hitan í loftinu þegar við erum að lofta út og, það sem, og þetta náttúrulega gera það verkum hraunni, þú settur svona kerfi upp hjá þér á stöðuna sem orkaði dýr að kerfi borga sig upp sjálft þú kaupið loftresti kerfi og það kemur inn með svona í stæðan fyrir að fá kall loft inn þegar þú loftresti þá færi svona volt og lít loft inn og kerfi borga sig upp sjálft og í Danmörku þá svona áætla með þessi geti verið svona í dæmi gert 4 ár og á Íslandi svona á köldum sagðum í Íslandi og þá rétt ég fór að skoða það hvernig þetta alltaf óvart að þar eru ákveðin svæði sko á út af niðurgreiðslu kerfi sem á ríkið með þá getum við fengið jafnvel endurborgun bara strax á öðru ári Já. Með þessu kerfi ok þannig að þetta þetta hérna. Borgar sig já og svo við klára þetta þá náttúrulega sko númer 2 með þetta kerfi náttúrulega við erum að hreinsa lofti eins og loftsýjanana og með því að setja, hafa loftsýju og bæta gæði inn í loftsins þar sem við hreinsa loftið og við fáum betri stjórn á rauninni rakastíginu og bara loftræstingu almennt þetta mjög gott til dæmis dregur úr áhrifum miklu og hættu á miklu þetta bara koma með hreint loft inn þetta náttúrulega bara heilsufarslega mjög gott fyrir okkur með ofnæmi astma hreinsa loft það gott og losna við þarna frjókornin sem dæmis ég nefnt og vinnustaðir pælir við þar bætt loftræsting hún bætir rauninni það er sínt sig að bætt loftræsting hún bætir framleiðni starfsmanna og meiri segja sko, og alltaf þekkjum við líka það þegar flensan fyrir að ganga og hvernig kannski deildir detta út af því að það er allir á sama svæði fá veikir sko, maður þarf að bætt loftræsting hún dregur úr líkum á því tekur skítu á loftið tekur skítu á loftið út og, en síðast en ekki síst sko, við þetta kerfi það er það, af því við erum við áttum okkur því að sko, fasteignir dýr og húsnæði er dýrt og allt rými sér inn í húsinni er verðmætt og af því við erum svona nettkerfi og þá ekki svona stórt og glunarlega kerfi eins og flesti margar lausnir eru þá maður nána koma því fyrir allstar og þannig fyrsta lagi hendur það þá sérstaklega við erum í viðhaldsframkvæmdinni eins og nefndi en þetta náttúrulega líka góð laust svona fyrir út á arkitektúr þar sem menn getur þá fyrir að vinna með meira rými þannig að getur mjög aðalendalaust fyrir slíkt en þessi stútur hann fer þá í gegnum vegginn eða? Já, þetta væri svona dæmigert sett upp þannig að þú bora gata á vegginn þetta bara svona sett svona dæmigert en þetta fari í gegnum vegginn þarna og dregur loftið inn og þá fer það í gegnum loftsíu og varmaskipti og þó hérna læstu inn hreinu lofti og samt eins og sogar út skítu á loftinu sem er inn og nota á loftinu. Og getur þetta verið þynnra hérna eða já, það er þetta þykkt? Þessi löf sem við hérna, hún byggir rauninni á prófun sem við erum búin að gera og við erum búin að smíða þetta unit og við höfum búin að smíða prototypu af þessu unit. Við erum búin að raunhafis prototyp og testa. Þessi 5 cm þykk og þetta loftar kerfi það nægir, það að skila 20 litrum á sekundu og í prinsipinu nægir það sko fyrir 60 fermetra íbúð og þannig að þetta er rauninni sko, þetta kerfi sko, er rauninni bæði hugsa sem getur við dreifkerfi sem er eitt í hverju herbergi og miðla kerfi, þannig að þetta kerfi þessi hérna búnaðar, hann er rauninni nóg öflur sko, fyrir litla íbúð og hérna en eins og segi við getum gert þessa lausnir sko alveg frá því að vera 2 cm upp í 6 cm það væri svona dæmigert bíl sem væri með það sem 2 cm væri það kannski á baðin en hérna 6 cm þá var þetta komið svona stærra kerfi sko. Já, en svo eru þannig kassar á borðinu já, sem er hægt að bæta þá inn í þetta system Já, það er annað þáttur í þessu konsepti hjá okkur er það að við hugsum að út fyrir bóxið öll kerfi
sem sér í dag, þau eru þannig hugsið að það bara, þú kaupir kassa og allt finnir kassa, það það sem þú færð. Við erum ekki takk, af því við byggjum okkur kerfi upp rauninni í svona einingum. Já. Þá getur rauninni bætt við einingum, einhverjum loft með hendan einingum, hvað þú vilji bæta við eins og hérna, kannski hitara, sem hitar loftið, þess að fá það ekki alveg, og fara 60 fyrir 60 gráð heittin, þá fara það inn 20 gráð heittin eða einhverja rakastýringu eða kælingu, það getur mikið að kæling sérstaklega í skrifstofun og eða hitt sko sem kannski líka stórt dæmi, það fólk í fjölskyldum eða þjálfst ánæmi með astma Já. Þá getur ákveðið í þeirra svefnherbergi þá setur þau öflugur í síu og af því að við erum með hérna erum ekki fasti vinnar stærði sko þá getum við bara þá fáum við, getum fengið sama þrýstifall á öllu síðinni og svona hefðbunni síðinni bara með því að lengja einingun og að þetta hugsa þannig að þetta leggur upp með lofti og tekur ekki eftir þessu þá skiptir raun engu máli útlitað sér hvort það sé aðeins lengur eða styttra þetta bara hluti þetta kemur út sem hluti af byggingarverkinu sjálf Hérna, ertu búin að hugsa eitthvað engalegi, ertu með engalegi á þessu? Já, það fengið engalegi, já. Okay. Það byggir á búin að skrá það á þessu? Fjöldi engalegi, já. Já. En við þurfum að fá hérna auglýsingahlýjan núna okay. eftir auglýsingar, þá ætlar að segja okkur nánar frá þessu. Ok, takk. Þá auglýsingar núna. Velkomin í nýjan og glæsilegan spilasal á Lækjatorgi. Háspenna. Gæða flísar og allt til flísalagna á sanngjörnu verði í múrbúðinni. Brottap, steinsögun, borun, brott, múrbrott og öll almenn verktakavinna, steypusögun og húsarif. Brottap, EHF, 894-8040. Græni svanurinn prýðir Ajax. Gerðu heimili skínandi hreint með Ajax. Marg verðlaunuðu Goodyear gæðadekkin færði hjá okkur, hjólbara vegstaði Sigurjóns, Hátúni 2A. Nýtt frá Vilko, bakaðu þetta í hrökkbrauð, holt og ljúfengt. Vilko, einfaldara getur það ekki verið. Jóla hlaðból Perlunar 2013. Aðeins 8.990 krónur, frábæri tónlistamenn skemmta við jólalagborðið. Tilboð mánudaga til miðvikudaga 7.990 krónur. Perlan. Ljúffengi Sirius ammælisúkulaði pakki ABC Barnahjálpar gefur 20 börnum máltíð, gleður þitt hjarta og veitir óvæntan glaðning. ABC Barnahjálp. Traust öryggislið og hentugar girðingalausnir, fjölmargir möguleikar, aðgangsstýringar, klifurvarnir og fleira. Innova.is Ættu smá Seattle í lífrit. Æsland er. Er bunan orðin kraftlítil? Þarft þú að pissa oft á nóttunni? Próstaminus er öflugt náttúrulegt efni fyrir karlmenn. Eitt mesta úrval landsins af sagarblöðum og fræsitönnum, Ásborg, Smiði við 11, sérverslun fyrir tríðinaðin, sími 564 1212. Tilboð á General Jeppadekkjum, hjólbara vestaði Grafavogs, Gylfaflöt 3, sími 567 44 68. Beint úr Hafnarþing settinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einu stað. Sölukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt. Það einn takki, ít og einn takka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ítu svo annan takka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókhaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að ég bókhaldstregur maður eins og ég. Ég þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé raunverður svona einfalt. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga,
stólpi.is. B.O.T. er þú vilt vera viss. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Nú rétti tíminn til að breyta og bæta og gera allt fínt fyrir jólin í geymslinu og bílskúrnum. Komdu í húsasmiðin og hafðu skipulagið á hreinu. Húsasmiðjan, allt fínt fyrir jólin. Komið sæl aftur, þetta er þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér Jóhannes frá Breather Ventilation eða Andblæ og þú ert hérna með sem sagt loft ræsti kerfi, er það ekki? Já, já. Og sem er betra heldur en það sem fyrir við viljum meina það. Já, viljum meina það. Og hérna, sínd okkur hérna nokkra myndir af því hvernig þetta svona í uppsetningu, hvernig þetta kemur út í húsum. Já, ég lega að taka svona dæmi, já. Svona hvernig þetta kemur svona upp í íbúð. Og hérna, svona það íbúð ekki einu markarinn fyrir þetta, þetta bara markarinn allt, það skrifstofur og allstar. Þetta bara grundallar áttur ný gerloftarskerfis. Hér erum við meina íbúð, það sem erum við svefnherbergi, bað, eldhús, stofu og andri. Og þú ætlar að fara að uppfæra þess, bæta loftræstinguna, bæta lífsgæðin, sko, inniloftið. Okay. Þannig að við getum sett þetta kerfi upp sem svona miðlæga lausn, þetta svona ódýr lausn, það bara borað eitt gat, geti í eldhúsinu, þú geti sett svona þá aðeins stærra unit, kannski sipa á þessu. Það getur auðvitað falið að bak við sem eldhús innréttinguna, þegar engin eftir þar og stillt þannig upp að þú skogar þá loft úr skítugur í minni, þar sé að eldhúsinu og baði en blæst síðan lofti inn í svefnherbergi stofu og af því við erum svona nettkerfi og þessi stokkar sem þú blæst loftið inn, þeir eru tölvöld minni en þetta og kannski við erum að kannski tala ykkur 30 cm þykkt max fyrir stokki sem blæst loftin inn þannig að það ber til þeim ekkert mikið á því eins og hérna þú tekur þennan stokk yfir gang. Nei. Þetta verður bara eins og hluta byggingverkunni sjálf og tekur lítið á sig en þú færð miklu meiri svona gæði út úr íbúðinni losna við kaldan trekk og önnur lausn sem ég mjög hrifin af það svona meiri lúksusinn sko. Það þá rauninni þú getur sett upp svona dreifkerfi það er að sér hana laust í hvert herbyggi. Já, já. Þetta myndi þá virka þannig að þú settir þá inn á svefnherbyggi á þér, þetta er kallað svefblæ, andblæ, svefblæ og það varir mér svona hljóðlótt kerfi. Sérstaklega hendar við fyrir að skipta það sem vilt hafa hljóðlótt. Já. Og baðherbygginu það máttu vera meiri læti en getur við minna nettara kerfi en mjög kröftugt mjög gott að losa út raka þar kannski inga fíldir þar sko en þegar fyrir styrtu kemur út styrtinu þá eftir við erum með varmaendinýtingu þá loftið úti, það er bæði sko, utan styrtinu, það er hlýtt og þurrt og ekki ég geti bara raka mig strax í speglinu, sko, það er engin móða þar sko. Sjóma vel. Já, það er bara, ok, og þannig bara fer maður gegnum íbúðun og það var alltaf sér hana kerfi fyrir hvert herbyggi. Já, og annar kofti sem sé svolítið líka við svona kerfi er það er engin rísa ákvörun að fara að setja við loftræsti kerfi heim hjá sér. Þú bara setur eitt árið ákvörun að fá þér í stofuna, líka vel við það, þá setur í næsta herbyggi. Já. Það er engin rísa fjárhagsleg skuldbindingi því, sko. En þú getur prófað áfram í þessu. Og hérna síðasta lausni sem ég er reyndar einn að spenntastu fyrir. Já. Það er sko af því að við erum með svona samþjæpa lausn. Bara samþjæpa lausn sem fyrir finnst
fyrir svona loftræstingi með varmaendurvinnslu þá hentar þetta kerfi sérstaklega vel ef þú myndir vilja setja loftræstingkerfi sko innbyggjað inn í gluggaramma okay. og kostur við það að setja fyrir gluggaramma það sko í uppsetningkostnað hann kemur bara með gluggan það sem þú færði nýja glugga og því fylgir loftræstingkerfi og fá bara sem hreinsa loftið sem kemur inn og kemur alltaf með volt loftin, ekki kalt já. og það lendir ekki í þessu kuldastríð sem þetta stundum í Þannig að það ekki að opna gluggan eða? Jú, þú getur náttúrulega að opna gluggan líka sko, ég verið með það, það bara eftir hverju með einu sko. Já, okay. en þú þarft þess ekki Næ, og það, þetta nógu öflut til þess það verður óþarf svo annars ef ég horfið svona þannig að það mín langtíma eða horfa á mér svona langtíma vísjón fyrir sko, hvernig hvað áhrif svona kerfi myndi hafa á byggingar almennt sko. Af því að þetta, það er stóri kosti þetta kerfi og þetta kerfi getur rauninni lækkað byggingakostnað, bygginga, tölvöld sérstaklega þegar menn eru búin að orðin sáttu við tæknina fyrsta lagi eru eins og við segja, opnari gluggar, þeir eru ekki og þeir eru ekki sama þörf á opnari gluggum og lengur og af því að þú getur bætt hittara á þetta þá ekki heldur sem þörf á opnum þú talar ekki þú ert kofið með þetta inn í glugga ramman sjálfan þá áttu að leysa vandamálun á sama stað og opnir að leysa hitta vandamálun þú hérna það ekki allavega ekki þörf lengur á að vera með eða út með niðurhengt loft til að fela loftræstingkerfið það væri ástæðan fyrir því en þú þarft ekki að fela loftræstingkerfið bara fellur vel inn í og fyrir það náttúrulega verður hönnun byggingar svona, verður mjög einföld það að segja í staðan fyrir að hanna loftræstingkerfi fyrir alla bygginguna sem er sem all herbyggi hafa áhrif hvert og annað Já. Þá færðu bara svefnherbyggislausn eða þú færð skrifstofulausn þú leysir hvert vandamál á sínu stað og herbyggin hafa ekki áhrif hvert og annað og þetta er svona maður sér, þetta getur verulega bætt sko byggingar, bara svona almennt séð Já. Og þú maður tala nú ekki um bara það verður þá betra að vera í byggingum og hérna og þetta borga sig tilbaka með orkusparnaði, það bara orku vætni byggingar hvernig, sko. Getur þú syngt okkur síðustu myndina það sem að hvað var ég með hérna? Þessi, já. Þetta er hérna þetta er glugga kerfi þetta er framtíðar hugsjónir mín sko, að geta bara færð kerfið í gluggan Já. Og loftræstingi þar og sér það engir opnar hana. En hvað þetta komið langt? Ertu byrjaðar í framleiðslu eða hvað Nei, það ekki alveg komið að því en hérna, við erum náttúrulega búin að vera það búin að vera að vinna í þessi fjöld ára því við erum náttúrulega byggjum þetta ofan á allir tækninni sem var þróuð fyrir kælingar og tölum að við erum með það blásartækni og engilega vísin því fylgja bak við okkur og þannig við höfum verið að sko við höfum þannig síðasta ára tugin þá höfum við verið að þróa blásaratæknina og mótortæknina sem þessi fylgir samþætt hönnun sem við nota gefur okkur ákveðnum meira út úr blásarum en heldur en aðeir geta að við teljum það fílóki sko og svo síðasta vor þá sko lukum við líka við öðrum stórum áfanga þá sko smíðum við fyrstu sko raunhæfis frumgerðina og það er rauninni það sem þetta módel hérna byggir á svo frumgerð kom mjög vel út við vorum og við smíðum tölvöld öflur að þetta þannig að það var sko rauninni það tæki við nóg öflur til að loftræsta yfir 100 fermetri íbúð það var svona við vorum að nota eitthvað afganga við það sko þannig að við höfðum að hafa þetta allt stort sko það var gerðu þetta ódýrt En hvað er svona þitt plan? Ætlar að framleiða þetta hér eða erlendis? Já, sko mitt plan er bara ég láta þetta fyrir þekki að vaksa áfram og ætla þetta verið framleitt þar sem að hendar það kannski, ég veit ekki alveg með framleiðslu á Íslandi en það geti alltaf séð að vera eitthvað starf sem á Íslandi en ég myndi sko núna á plani er það að næsta ári núna ætlum við að byggja sko rauninu prófunafrumgerð og í lok næsta árs ef við fjármögnum gengur eftir þá gætu við, þá verið
tilbúin með frumgerð til að prófa í húsin. Einmitt. Og fótt kannski í lok þess ár, kannski eftir 2 ár, þá geti við farin, verið konum við til að selja, ef allt gengur eftir. Sko. Já, einmitt. Já. En hvernig gengur þeir að fjármagna verkefni? Eða fá fjármagn? Já, sko, þetta svona, já, ég, þetta verkefni vann, hérna, fræ ársins hérna nokkrum árum síðan háskólanum í Reykjavík. Háskólanum í Reykjavík. Já. Já, já. Og það var bara mjög gaman að því. Já. Svo síðan hef ég sko lagt megin áherslu á reyndi eitthvað fjármagn það gekk nú ekki alveg þannig Nei. Ég lagði bara megin áherslu á fókus sem skipti mestu máli. Mm-hmm. Vinna í frumgerðinni sjálfri, vörunni sem við erum að þróa. Já. Og svo fengum við núna fyrir þennan þetta sem við gerðum núna í vor sko þá fengum við styrk frá hérna orkusjóði, hann styrst okkur líka sko, til að gera það sko. Mm-hmm. Þannig að við fengið einhverja fjármögnun, náttúrulega meira. Ertu búin að sækja hjá Rannís eða Tæknitrónusjóði? Já, er enda sótti hjá Rannís núna sko. Já, ertu búin að fá svar? Nei, ég veit svo sem ekki með það. Nei, einmitt. En ertu að leita fjárfestum? Já, ég að leita fjárfestum núna, þannig að okkur hafa áhuga að koma að þessu mjög spennandi verkefni, það var bara alltaf. Vantar ykkur aðra þekkingu heldur fjármagn? Sko, til þess að komast að skrif stíg að vera komin alveg að hérna, prófununni, næsta skrif, þá þurfur hún enga viðbúta þekkingu. Við erum alveg nóg á þekkingin og hópsin. Sko. En ég get svo sem, já, ég ætla nú að sýna þér hérna, já, hvað þú getur sýna þér hérna með, já, við erum fjórir í þessu, sko, og segja frá því. Já, já. Þannig út, þannig, núna smíðum þetta úti. Í Bandaríkjum? Bandaríkjum. Já, ok. Og hérna, þar voru, já, það voru já, einn íslingusmennir og tveir Bandaríkjumenn. Já, hvað heitir þannig, þessi íslenski? Já, það hann Greipur, hann efnaverkfræðingur. Já, já. Svo hann Dan, hann hérna, hann rafmyndasérfræðingurinn hópnum. Já. Og svo hann Edward, hann tengdó, hann svona yfir fyrirtækin úti. Já. Þannig að þið eru gott heimi svona. Já, við erum gott heimi og þetta gekk bara mjög vel hjá okkur. Þannig að hérna, það sem að ykkur vanta núna, það bara fjármagn. Já, vanta bara fjármagn, þá er þetta bara tilbúið, getur við. Þannig að við auglýsum eftir fjármagn. Já, já. En hérna, og svona, af því að tíminn okkar alveg að vera búinn, segðu okkur svona, hvað svona framtíða draumurinn? Framtíða draumurinn? Já. Ég bara, það bara, vil bara fara að sjá þetta kerfið mitt koma upp í húsum í Íslandi. Einmitt. Fyrst. Spara rafmagn og hita. Já, já, og bæta loftgæðin. Já. Ekki glema því. Nei. Einmitt. Ég, hérna, þakka þér innilega fyrir komin að gána spjalla við þig. Okay, og vonaði því að gangi sem allra best með þetta verkefni. Ok, takk. Og vonaði náu líka fjárfestum hérna sem fyrst. Ok, takk fyrir það. Og ég þakka fyrir í kvöld og við sjáumst þetta viku.